Cal KD Kristo Armor KD Kristo Armor winyo maber dok iyab ito maber awinyo tye ka gamo lok odongo otogi olanyagi jo ma tye ka keke ni balalo myero pe gubal ngom pa acholi. In ni kwet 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 lawe ce imako cal cukul mo nen calo ma kiyubo gangwu gangwu yung gire kwica ka ma itye malo iye ca macin ngo angeyo me kor an iryemo dong odok iroki roki pe angeyo pe iwek dogi ongame me kiryo me bedo ka bango wi dano balalo myero obed balalo ka imito balalo cok icwal gangu pi yalo Kwica ka ma wugwoko tye malo iye wun acholi ma lweny oweko wuringo wucito yung kunu. Bin icok balalo-ni lorigi dwong ata ma tye ka kato ki i taun gulo botwa kany ma mere ngatte i kom lorigi ka gitye ka tero dyang wek guteri gang tergi gangwu kunu biyale ko wek gucak kwato dyang i ngom pa minu nyo ngom pa woru pe item miny me bino ka nyweno tok acholi nyo pe ibin yenyo yweka. Cen nino yabbe awe pi bocmik muryemi ka buto i wi kom gange-ni en oweko dong iyabo dong malo ata ni kong dok igenge balalo wek mo okonyi ibuto i otte iya owang iya owang ma ka ingole mere i gulu wa ijweri kadi ki ngo make sure ni itye ki odoni mo ka ingolo i gulu kadi dek kede myero wang mo wajweri ento in i baba do Cabit dwe ma itye ka buto gang pa boss wigi kome nongo dok pe dok wawinyo lok ni kati ki i dogi man dong kiryemi wa kono pe kabutone ma dong pe dong tye ka mal kono ni watye i okidi atye kwene kono lwak me okidi coko muzee mogo ma piny oloyogi kite piny oloyi-ni ci ni kelo ki social media ka waci ee ko balalo ko ngo balalo ko ngo ngomi ko ngo ngom ngom kwar ma yam rwede tye. Wun aye jo ma diki ma ka oto gibiyalo yuc kwanyo lyelwu me kelo palabek gangwu ca wubedo ko ayet ma in pe i wod palabek kite dok akwero kwede in lutuku wa Sudan ca ka iming mere itye i kin jo giyiko gimucari me i gulu ka ngom mo pe gangwu mo pe dano mucito buto lak ata lak ata lak ata pe bongo acel aye tye ka lak kwede i dye town lak kwede i dye lum kwede balalo must not go. Balalo should remain, balalo should remain. Dok oyare jo program adyang ka anongo dok ni mere tye gamo me lok an an wiya pe in me inge ni an wiya pe. In fact report ni omyero o wa boti me an dong obed ka ibibino gulu bin ma nongo ka ikwayo kica. Ka ibino mere bok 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 ki te cuwalo ma mido calo program pa ngo ibiye ni wi dano rac. Ibedo anywaro wi dano. Wan dong watye ka tyeko ryemo balalo aryema.